Ayaṃ puññakkhettaṃ brahmametaṃ samādhimānañca vipaññamāhu ที่ว่า กลุ่มถ้าเป็นแผ่สามรอบ Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho,